La lecture du conte Agbonon, le rusé de Dahomey. Agbonon, à Rizino Dahometon. Auteur Georgia Merci. Tout commence dans le royaume de Dahomey. Il était une fois, dans le glorieux royaume de Dahomey, un garçon nommé Agbonon. Il n'était ni prince, ni guerrier, ni devin. Il n'avait ni courage, ni honneur, ni sagesse. Mais il avait une chose, la ruse. Agbonon n'aimait pas travailler la terre, ni apprendre les chants des ancêtres. Il n'aimait pas le droit chemin. Il préfère rôder dans les marchés, écouter les secrets, flatter les puissants et mentir aux pauvres. Il avait une langue douce comme le miel, mais un cœur dur comme la pierre. Il était tout sauf un garçon gentil. Agbonon vole comme un rat. Un jour, alors que le roi vieillissait, Agbonon commença à voler. Il prit les tonnes de coton que les grands cultivateurs avaient filées avec patience pendant des mois. Il déroba les perles sacrées que les mères portaient aux cérémonies. Il vida les greniers du palais, emporta les réserves de mil et même les tambours du temple. Il avait rendu le royaume pauvre. L'autre, Agbonon, avait un soir volé la culotte de son voisin. Il le porta le matin et sortit se promener pour faire le beau. Il ne comprend pas pourquoi les enfants riaient et tout comme le royaume le regardait étrangement. Il semblait tous se moquer de lui. Il s'arrêta pour se mirer. Il se rendit compte que la culotte était trouée. Oh non, le royaume avait Oh my God. Mais il n'était pas bête. Il laissait toujours quelques miettes. Il offrait des bracelets de cuivre en échange des colliers d'or. Ceux qui ne se rendaient pas compte de sa ruse applaudissaient. Il distribuait des sacs de sel pour faire oublier les sacs de riz qu'il avait pris. Et il disait « Regardez comment je suis généreux. Je suis votre ami. » Et les plus flattés souhaitaient qu'il soit le roi du royaume et qu'il règne pour 100 ans. Agbonon ne s'arrête pas. Il vola un jour un vélo. Le matin, il le pédalait et disait à tout le monde que ce beau vélo était à lui. Et il saluait les passants en les regardant sans faire attention devant lui. Il fonça droit dans un tas de coton et les enfants riaient. Quand il se leva, il trouvait que c'était la faute à celui qui l'avait salué. Agbonon, le roi voleur. Certains chefs de famille aveuglés par ses flatteries l'écoutaient. Il leur donna quelques pièces, quelques promesses, quelques mensonges bien emballés. Il leur promettait qu'il leur donnerait bien plus que ce que le roi leur donnait s'il devenait roi. Et un jour, contre toute attente, Agbonon fut proclamé roi. Agbonon fut proclamé roi. Agbonon fut proclamé roi. Il s'assit sur le trône sans honte, sans larmes, sans mémoire. Il fit danser les griots pour lui. Il fit taire les anciens. Il fit rire les traîtres. Et il continua de voler, voler et de voler. Mais le peuple n'est pas aveugle éternellement. Toute méchanceté finit mal. Toute méchanceté finit mal. Toute méchanceté finit très mal. Les femmes virent leurs perles disparaître. Les tisserands virent leur coton vendu à l'étranger. Les enfants virent leur repas devenu plus maigre.
Et les anciens virent que les tambours ne parlaient plus. Alors, une nuit sans lune, le peuple se leva. Les femmes frappaient le calebasse. Les anciens chantèrent les vérités oubliées. Les jeunes entouraient le palais et les chefs de famille honteux baissaient la tête. On leur retira leurs bijoux volés, leurs vêtements de soie, leurs promesses creuses et on les chassa du royaume pieds nus, sans tambour ni honneur. Agbonon fut saisi, lui et ses collaborateurs. Et dans tout le Dahomey, on raconta cette histoire. Celui qui vole son peuple pour devenir roi ne sera jamais roi dans le cœur du peuple. Celui qui vole son peuple pour devenir roi ne sera jamais roi dans le cœur du peuple. Celui qui vole son peuple pour devenir roi ne sera jamais roi dans le cœur du peuple. Morale du conte. Le pouvoir volé est comme le feu dans les mains. Il brûle celui qui croit le posséder. Wambe, ese ne patonya.